May imaynalla kashankichis llaqta masis, maypi chinkankichis, chimparimuychis kunan kanalman. Kunan día noqapis watiqman kutimuni kanalman, noqa parlamusaykichis kay España llaqtamantapacha. Qankuna yachankichis sutiy noqaypa Maggie. Kunan qhawarikusun ch'ila hatunta, ch'ila hatun qankuna riqsinkichisña kharkaspa wawasnin entonces paykuna igual sumaq takirinku, kunan qhawarikusun chay takiy Amor Sagrado nisqata. Imarayku qhawasun kay takiyta? Porque huk suscriptor mosoq mañamun kay takiyta, entonces paypaq allin p'unchay kachun, sumaq hatun napaykuna apachisun payman kunan día, chantapis k'al suscriptoresman igual apachini huk hatun napaykunata kunan diapaq. Kunan parlarisas runamasinchista castellano qallupi, ¿ya? Hola gente de YouTube, hoy he vuelto al canal. Hoy vamos a ver Chila Hatun Amor Sagrado. Esta canción vamos a ver a petición de un nuevo suscriptor. Su nombre es Bruno. Que tenga un buen día y que sea bienvenido a este canal. Y a todos los suscriptores que no les he podido enviar es porque no los veo y tampoco me escriben. Entonces me gustaría que me todos, aunque haya puesto la opción desde siempre o lo que no me deja ver. Entonces, también ellos que sean bienvenidos. Ya siempre yo les digo que tengan un buen día y vamos a ver este vídeo a ver qué nos enseña. Chila Hatun. Elmer Hermosa, invitado especial, ¿no? Wiñaypaq wiñayta. Ya para empezar, hemos empezado con el lago Titicaca. El barco que está ahí es hecho de totoras. Las personas que viven en el lago Titicaca son personas que viven también casi encima del agua. Hay poblaciones que viven encima del agua que se dedican a hacer esta obra de arte, porque es una obra de arte, pues que es tejer las totoras. No podría decirles cuánto tiempo les lleva, cómo lo hacen, no sé que lo hacen de ese material. Y también sé que vive ahí gente, familia que trabaja de eso y que viven de eso. Y el lago Titicaca es uno de, vamos, es un lugar hermoso. Qankunapis llaqtamas yachankichis, ¿sí? La Pazpi, lago Titicacapi, chaypi tiyakunku runamasinchis lago patapi, totora patapi chaypi tiyakunku. Entonces paykuna ruwanku kay barcuta ima totora nikun chayta. Entonces kunan rikunchisña pay barcopi kasan Elmer ch'ila hatun grupo k'alitun kasanku. Entonces uyarina imatachus niwasunchis kay takiwan. Wow. Eres mujer, lo más hermoso de la tierra. Eres eterna inspiración de mis poemas. Todo el tiempo que viví a tu lado ha convertido nuestro amor en un milagro. Ahí la fuerza de la voz de Elmer es única y el de su hijo también, porque son diferentes pero transmiten mucho. Y luego el paisaje, aquí cómo se visten, parecido a los guardianes, a los ponchos rojos, ¿no? Pero es ese material de lana de oveja, los chulitos también, todo lo que ven con sus abarquitas así, así mismo se viste la gente ahí. Entonces aquí también vemos cómo está un aguayo aquí, aquí arriba está Elmer, y no se ve en qué lado está su hijo, pero luego todos los miembros de Chila Hatun, ¿no? A mí me gustaría decir con respecto al tema que cantan es la mujer en sí hoy en día ya va siendo respetada más, pero Hay aún choques todavía con el machismo y después el machismo viene el feminismo. Esos dos, a mí, ni el feminismo ni el machismo, debíamos ser por igual, respetados por igual. El machismo no vas a romper con golpes tampoco, no, no es la solución. La solución es la educación desde pequeños, de educar tanto al hombre como a la mujer, que los deberes se hace por igual. Y tener una iniciativa de que no es que te diga haz esto, sino que piense que tiene que hacerlo sin que la otra persona pida. La mujer en sí es la razón de vivir, pero también la mujer estamos muy equivocadas porque somos las que educamos a nuestros hijos y debíamos de educar por igual. Entonces, somos los primeros machistas, yo lo reconozco. Yo no lo practico, pero yo ya cambié esa mentalidad. Somos todas machistas las mujeres, porque no enseñamos a nuestros hijos la igualdad desde pequeños. Si enseñáramos, no hubiese machismo. Tampoco la mujer se estaría preparando o aprendiendo en defensa personal para defenderse a golpes con un hombre. No, eso no es lo correcto. Lo correcto es aprender que somos iguales, porque ¿de qué sirve aquí cuando ya somos grandes querer solucionar algo que podemos solucionar de raíz cuando es de pequeño? Qankunapis llaqtamansu uyarisawankichis noqa nini kunan día ari respetankuña warmista, pero wakinkuna qharis manaraj. Imarayku wakin noqanchis warmis hina primeros machistas kanchis. Imarayku porque huch'uymanta warmi wawata t'aqsachinchis, wayk'uchinchis, tukuy ima ruwachinchis, pero qhari wawata mana. Entonces ma kosachu, entonces qhari wawa kikillantaq ruwanan tiyan. Chay huch'uymanta pacha yachanqa respetayta warmita, entonces hatunman respetanqa, manaña ni machismo ni feminismo kanqachu, porque feminismo extremo, machismo extremo llataq igual kanan tiyan. Chayraykus noqa nini importante warmi, porque kay mundopi si mana warmi kanmanchu, mana kanmanchu humanos, mana wañu chinkapunmancha, entonces chayraykus chayman takin amor sagrado nispa, A ver, uyarinallapunia. Quiero ser eternamente compañero de tus días, de tus noches, de tus sueños. Quiero amarte hasta que Dios lo permita. Quiero amarte cuando estemos en el cielo. Dice, quiero ser tu compañero. Es una forma de expresar cuando hay igualdad. Compañero es acompañarse en la vida juntos y con mucha comunicación, porque si no eres compañero de la persona que amas, no funciona. Si tú quieres dominar a una persona, no funciona. Hoy en día todos quieren dominarse, tanto hombres como mujeres van escuchando a consejos. Yo te voy a aconsejar cómo vas a dominar a tu marido en 3 pasos. El otro, yo te voy a aconsejar cómo vas a dominar a tu mujer en 3. Esas son puras tonterías. Nosotros somos humanos, no somos... A los animales todavía los puedes dominar, a un perrito dando un pan, darle la vuelta o lo que sea, el perro da la vuelta y le das el pan y él asimila eso, que dando vueltas va a obtener algo, pero nosotros somos racionales y tenemos que entender que no es así. Si no te entiendes con una persona, simplemente se dice, mira, yo ya no puedo más, no soporto más, hasta aquí. Y se acaba, sin lastimarse, sin hacer daño, sin nada. Eso es lo más correcto para mí. Y dice hasta la muerte. Nuestros ancestros, la mayoría hasta la muerte han estado. Hoy en día muy pocos. No ganini llaqtamasis kaynin compañero kanatian hasta hanaq pachaman ripusunchaykama nin, Pero kunan día mana wawasninchik wajkuna uyarisanku. Wajkuna nimun yachachisqayki imaynatachus dominanki qhariykita, uqtaq nin yachachisqayki imaynatachus dominanki warmiykita. Chay imayna acaso animalituchu kanchis, imataq mana, noqanchis piensanchis sumaq umanchispi, entonces piensakuspaqa acaso imayna qan munanki wawaykita hina ruwanata mana chari, entonces piensarikuna tiyan, si mana gustasunki ninayki tiyan ma gustawanchu, si pay uj ma aceptanchu manataq qan kusisqachu tiyakunki separakunayki tiyan, ya está chaypi tukukun. Al menos mana wawa kajtin chaypi tukuchinayki tiyan apurallata. Si wawa kajtin ari piensankimaraj, pero ni wawarayku quedakunaykichu tiyan uj qhari hina o uj warmi hina, porque wawas chayta yachaqasanku hatunmanta kikillantataq ruwanqanku. Entonces qankuna piensarikunaykichis tiyan. Qhawarinallapuni. Quiero gritar que te amo. Quiero morir a tu lado. Eres mujer, lo más hermoso, lo más sagrado. Uy, cuántas mujeres no quisieran escuchar eso. Con esa sinceridad. Casi todas. Y hombres también, no solamente mujeres. Por eso tiene que haber un mutuo respeto para poder sentir eso. Ahora mismo con la canción nada más yo siento que, vamos, que me llena el corazón. Imagínate un hombre que ames de verdad, que venga y te diga eso es lo máximo. Pero también no solamente en palabras, tiene que hacerlo en hechos. ¿Sí? Llaqtamas nini, mas khawarmich ma uyarimunanchik chay nisqanta, ¿eh? Amor sagrado, me quiero estar a tu lado, nin, la laduykipi kay munani, nin, chay. Mas khawarmich qharipis kikillantaq, mana warmillachu. Pero mana a veces qhari sintinchu ni warmi sintinchu de verdad kay sunqunpi phullakullanku ma kusachu chayqa. Qan munakunki chayri, uj munakusunki chayri, chayqa sunquykiman chayan kay imaynatachus kay takiy sunquyman nuqayman chamuwan. Pero cosa pacha, a ver, uyarina sumaq takirikun, uyarinallapuni. Quiero decir que soy feliz junto a ti. ¿Cuántos no quisieran mirarse así? Es una, si se dan cuenta, es un video, pero lo que transmite es lo que tienen que sentir cuando realmente ven a su persona, a la persona que aman. Así, mira, mirarse así, sinceramente, sin malicia, sin pensar en otra cosa, solamente en mirarla y amarla con la mirada. No, no, no me refiero a amarla con sus películas como se están pensando ustedes, yo sé lo que están pensando. No, amar así, con la mirada, simplemente la mirada, verla, con solamente ver y sentir ese amor. Eso es amor. No es con mirarla y hacer... ¡Uf! No, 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 no. Qankunapis uyarisawankichis llaqtaman noqa nini imaynata qhawarikun chay runa warmi, warmi runaman, Ni malicia ni ima umanpi kanchu, pero munakuy chay sientekun. Kay videolla, pero en realidad kanman chayri cosachá kanman, Chayta noqa nini. A ver, qhawarinallapuni. Ay, qué hermoso. Nadie podrá saber jamás lo que sentimos. En el libro del amor lo escribimos. Que nuestros cuerpos se marchitan en silencio, pero el amor se fortalece. ¡Ay, Dios! con el tiempo. Ay, no me digan que va a morir. No. Ay, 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 tan joven. Uf. Wañupunsina llaqtamasis. Uy, chay hina jovencito. Uy, warmiri, ay, llakirpachiwan. Uf. A ver, qhawarina, ya, ñapis waqashani noqaqa kay imaraykuchus hinapis kani ari. Uy, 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 uy. Mani pitapis noqa deseaymanchu chay hina pasananta, pero hawari. Ay, Dios mío, a ver, qhawarinallapuni si no waqashachu imacha. Ay, Dios. Quiero gritar que te amo. Quiero morir a tu lado. Eres mujer, lo más hermoso, lo más sagrado. Uy, Dios, mana, wañupunchu chaypi tomasan yakituta. Ay, ay, ay. Noqa wañupunchani sarqaniña. Chay quiero morir, pero noqa sienteni wañupunqa porque takin chayman. Quiero vivir a tu lado hasta que la ni. Ay, Dios, gente, yo pensé que ya se ha muerto, pero creo que se va a morir porque la música te lleva a eso, te transmite eso, hace que hasta que la muerte nos separe, dice. Entonces yo creo que va a fallecer el chico. Uf, esperemos que no, pero yo pienso eso y espero que ustedes tengan un amor de verdad, alguien que les cuide, y si lo tienen ahí en su lado, valórenlo, quiérenlo, ámense. No pierdan el tiempo en tonterías ni buscando otras personas que les llene, no. Simplemente es amar, comunicación, entenderse, decir lo que no les gusta, lo que sí les gusta. Y si no, no se lastimen ahí. Pero por favor, aprendan a sentir un amor. Así que con esta canción nomás yo ya me pongo, vamos, melancólica y a la vez, mi corazón está. Noqa nini llaqtamaysi qankuna yachankichis chaysi qankunapa tiyapusunkichis qusaykichis o parejaykichis tiyakusankichis chay munakuychis. Ama pierdeychis tiempo ni phiñakuspa nima. Mana chaywan ganakunchu nimata, sino parlakunaykichis tiyan sumaq ñawpaqman rinaykichispaq. Porque kunan tiempo manaña pierdenaykipaqchu tiempoyki kan, porque mana kusachu. Ama sonserasman pierdeychis tiempoykichis, munakuychis. Si mana munakunkichis chay, ari, separakuychis. ¿Ya? Uy, a ver, uyarinallapuni. Quiero decir que soy feliz junto a ti. Chay sikuri sumaqta. Uy, Dios. Wañupun warmipa mana. Paysina. Ari pay wañun, pero chay. Pay wañupuña uqta. T'ikastaña apasan cementerio. Ay. Noqa nini chay aretitusnin regalarqa qusanman chay kunkanmanta warkukurqa paytaq saqimun. Chay Mana entiendenichu chay llakichá kanman hina de verdad pasanman chay porque uj wañupujtin manaña chay rikhurinmanchu, pero kay si rikhurinman chaychá grave llakichá kanman porque warmiqa nin imaynata kay rikhurimun maymanta pi apamun ninmanchá waqarikunchá y ¡Uy, Dios! Ay, Dios mío. Lo que digo, gente. Imagínense si en la vida real pasara eso. Porque se acuerdan que ella le dio cuando se estaba ahí bajo el árbol sus pendientes y él lo puso ahí en la bolsita y se colgó al cuello. Y ahora es que ella vaya al cementerio a dejarle flores a su tumba y encuentre eso, imagínense cómo se pueden sentir ustedes. Esta canción, vamos, hasta que la muerte, y mira lo que les dije, es la verdad, la muerte les separa, pero tan joven. Ay, de pensar nada más a mí, ¿eh? El dolor me invade. A ver, vamos a seguir viendo y los Kjarkas con Chilajatu, mejor dicho, Elmer, esa voz inconfundible, y el de su hijo, son dos voces muy potentes, y el grupo, todo ese sentimiento que te hace sentir, es hermoso. Ay, qankunapis llaqtamasi maninkichis Elmer wawanwan sumaq takirinku, Sapa uj voznin único ma kikinchu, pero chachin sonqoyki ukhupi chayan chay takisqan, tocankupis zampoña, charango, bombo, tukuy ima chaypis chayamullantaq. Ay, imaniykichisman ama phiñakuychischu, munakuychis, sumaq tiyakuychis. Ay, Dios, qhawarinallapuni. Ay, mujercita. Ay, ¿han entendido? Cuando ha iniciado la película, él estaba saliendo del agua, como si estuviera naciendo. Y ahora está entrando porque es como si estuviera muriendo, ¿no? A mí me ha gustado mucho todo lo que he visto porque desde la ropa, los chumpis que tenían los cantantes ahí en la cintura, el paisaje, todo en sí estaba bien para hacerte sentir. Quizá mucha gente no lo entiende porque no saben dónde se ha hecho, por qué es esta historia, porque mayormente esta historia pasaba antes, la gente cuando se enamoraba en el campo, así. No sé si se han dado cuenta cuando ellos estaban enamorando supuestamente en el árbol, cómo la mujer le acariciaba, con qué amor, y el hombre igual en su regazo como un niño. Es un amor de película, ¿no? Alguna llaqta más cuentado con que video qallarisaqtin runa yakuman lluqsirimurqa, kunan wañupun runa yaku ukhuman yaykupun. Chantapis nini imaynatachus artistas Elmer, wawan, chumpisninpis, camisasnin, pantalosnin, barquitasnin, chay runa totoraspis, ponchitusniyuq, ch'ulitusniyuq, tukuy ima sumaq, sumaq. Pichus mana yachan maypichus kay tapukuncha maymanchus kay, pero mana ñawpa imaynatachus munakuq kanku hina runas, kikinta imaynatachus chay warmi chay sach'a urapi munakuq chay runa masinta chay munasqanta chukchantapis t'uqpiri munakuspa qharitaq wawa hina regasunku. Ma tukuychu chay hina amor tiyapunku. Ay, imaniykichismantaq watiman waqani. Kay kamalla kachun waj video kama